Entonces estábamos dando los minerales a libre acceso, ¿verdad? Ustedes se acuerdan, al último cambiamos el plan a ahorrar un poquito de dinero y pues también observar la diferencia, que las vacas se sirvieran solas. Tu madre tiene 11 años, mira nomás, nos dio un becerrito, hijo del chipotle. Hola amigos, bienvenidos al canal de Rancho 5 Talentos Angus. Les saluda su amigo Jesse Colón. Hoy es julio 10, he estado afuera 2 semanas en una escuela de misiones en Baja California y entrenando misioneros. Y regreso hoy al rancho por primera vez de 2 semanas. No me gusta estar lejos tanto tiempo, pero pues tenemos responsabilidades, ¿verdad? Y pues no hay que descuidar las cosas de Dios para las cosas de las vacas. Aunque las vacas también son un regalo, una responsabilidad de Dios. Entonces aquí estamos ministrando minerales. Ya cambiamos la receta que estamos dando los minerales y deje grabar este tiempo para enseñarles lo que estamos haciendo. Ahora estamos de nuevo administrando los minerales diario. ¿Ya? Estamos haciendo una mezcla y muchas veces me llaman y me dicen, hey, pues pasen la fórmula y la receta y puedo compartir con ustedes la receta. Pero más bien lo que hago es mando videos al médico Alonso, video de las vacas, del potrero, de la disponibilidad de pastos que hay. Ahorita estamos en este potrero que tiene más de un año de descanso y están comiendo entre verde, entre seco. Entonces pues el médico sabe que estamos haciendo el manejo con la cerca eléctrica, haciendo un cambio al día. Le dije que cuántas vacas tenemos paridas, cuántas tenemos cargadas, porque hay diferente requerimiento, ¿verdad? Obviamente. Entonces lo que decidimos hacer es hacer una mezcla para ir subiendo la condición de las vacas paridas que están dando leche a sus crías, y también ya no quedan tantas que van a parir, como unas 14 nada más. Pero de todos modos queremos que estén en buena condición a la hora de parir. Entonces estamos dando aquí medio kilo por vaca. Entonces aquí en total, con vacas, con vaquillas, mira nomás, siempre una chulada la 8747. Y es importante, mira la condición que tiene ahorita. Así cuando pare tiene mejor probabilidad de volver a entrar en celo. Hemos tenido vacas entrar en celo luego los 40 días o menos al mes después del parto. Obviamente no la vamos a exponer al toro tan temprano. Queremos que se recupera bien y que la podemos inseminar. Esta es una vaquilla becerra todavía, apenas ha de tener 1 año. Oh no, es L20. Mira cómo está la L20. Ella trae su cría, la P80, que trae 4 meses, que pienso que es producto de un toro charolais que brincó o algo, no sabemos, ¿no? Nunca vimos quién fue el culpable. También la habíamos expuesto a un toro machona, pero no parece nada machona. Y entonces mira cómo está criando. Entonces la dieta que estamos haciendo es para mejorar. Trae maíz molido, trae soya, y los porcentajes, estamos manejando cierto porcentaje de mineral, maíz, soya y sal. Ahorita que estamos en temporada de agua, no queremos nomás dejar los sales y minerales a la intemperie, expuestos a que tan caros que son los minerales buenos, que no queremos echarlos a perder. No que son caros, sino que son buenas inversiones, ¿verdad? No queremos perder esa inversión en nomás que se vayan a mojar. Entonces lo que estamos haciendo es administrando, así como están viendo, montoncitos. Más básicamente él trae 30 kilos y pone 60 montones.
de medio kilo aproximadamente. Suficiente espacio para que cada uno le toca. Mira esta becerra, como un año y un mes. Y los minerales que estamos dando ya es diferente fórmula para tiempos de aguas. ¿Verdad? Que ya no estamos enfocando tanto proteína, de hecho, poquita soya nada más, porque están produciendo leche. Pero trae más fósforo, trae más minerales que se ocupan este tiempo de lluvias y pasto verde. Energía también con el maíz. Entonces, tengo 2 semanas. Veo muy cambiados los becerros. Nomás en esas 2 semanas. Ahorita que estoy grabando, la misma vez quiero observarlos, quiero verlos cómo van. Mira nomás, P85. Este becerro, no me acuerdo si es hijo de Álamo. Dejé ver las fotos, pero está viendo su frente, su cara más, se ve más masculino. Y esta hembrita, 86. P86 es de otro toro, el de Southern Reds 4G. Un toro un poquito más talla de lo que he estado manejando. Entonces quería ver cómo podemos subir la talla un tantito. Un tantito nada más. Él viene siendo una talla 4. Entonces la mayoría de mis vacas son entre talla 2 y 3. Esta becerrita P79 es hija del chipotle. Sí, el 85 viene siendo hijo del Álamo, el que le dije que está presentando más atributos masculinos ya en este corto tiempo. Entonces estábamos dando los minerales a libre acceso, ¿verdad? Ustedes se acuerdan, al último cambiamos el plan a ahorrar un poquito de dinero y pues también observar la diferencia, que las vacas se sirvieran solas. Pero ahora estamos en una temporada muy clave, porque las vacas ya están dando leche y por ejemplo vamos a enseñar esta aquí. Mira cómo está su ubre. Trae su becerrito y queremos darle todo lo que ocupa para poder criar su becerrito bien y que vuelve a entrar en reproducción. También estoy observando que mira, ya parió otra. A ver, esta es ser primera cría del chipotle en este año y es de la vaca madura, ¿no? La de 11 años. Por fin parió. A ver qué dio. Este va a ser cría del chipotle. ¿No vio si es macho? ¿Si es macho? ¡Ajá! Y nomás. Qué bien, es macho, hijo del chipotle, con la vaca 54, 52. Su madre tiene 11 años. Mira nomás, nos dio un becerrito, hijo del chipotle. Qué chulada. Recién nacido. Me está gustando ver que la vaca
La vaca se está preocupándose por su becerrito. 54, 52. Ok. Alright, muy bien. Gracias, Lupe, por avisarme de eso. Iba a decir que hubo mucho espacio en tiempo desde el último que nació de inseminación. El último que nació de inseminación fue el P89 y nació junio 4 y estamos en julio 10. Entonces estamos hablando de un mes y 6 días. Y es porque quise mira, este becerra está pegando a la vaca grande otra vez. Es una becerra, media sangre machona. Está pegando a esa vaca. Entonces, ¿cómo es que trae leche esa? Nunca dejaron de robarle leche, ¿verdad? Yo creo. Pues porque no está cargada. La vaca grande aquella. No roba leche. Mira, esta vaca es una vaca que siempre menciono. La de hija de Sav Resource. Tiene 10 años casi de edad. No sé si ya las cumplió o no. 84, 98. Y es la vaca más grande. Y no se volvió a cargar. Y ahorita me está mostrando por qué. Pues se deja que todos le roban leche. Se deja que le roban leche. Y pues obviamente eso va a perjudicar su condición. Y por eso no se cargó. Por eso no se cargó. Y también estaba en el plazo de adaptación. Tenía menos del año aquí. Entonces le dimos el pase al siguiente año. Porque pues porque apenas estaba adaptándose. Entonces estaba diciendo que dejamos un mes y una semana entre el último becerro y el primero que nació por monta natural, porque lo que hicimos el año pasado es esperamos 30 días para palpar las que habíamos inseminado. Entonces perdieron un ciclo y palpamos y queremos identificar cuáles nacieron de inseminación. Y ya sabemos que los de que nacen de aquí en adelante son productos de monta natural e hijos del chipotle. Pero un mes es mucha la diferencia. Mucha la diferencia. Pues para mí, porque ahorita van a apenas empezar a nacer y vamos a tener 2 meses. Julio hasta septiembre, finales de septiembre. Entonces, quiere decir que vamos a tener 4 meses de diferencia entre el primero que nació, déjeme ver la fecha para ser más preciso. Primero que nació fue mayo 24. Primero nació mayo 24. Entonces, vamos a contarlo como junio. Vamos a tener 4 meses desde el primero al último. Que es mejor que tener becerros pariendo todo el año, ¿verdad? Pero en cuanto a los minerales, la fórmula que estamos dando o el suplemento que se da por los requerimientos, vamos a tener unas con becerros recién nacidos y otros con becerros ya de 4 meses con casi el punto más alto del requerimiento de la vaca. Y luego también al destete, o sea, va a haber 4 meses entre el más grande y el más pequeño.
Pero ahí vamos queriendo cerrar esa ventana. Ya la Navidad, ya pasando. ¿Sí? Esta. Ya anda obrada. La 9885. Sí. Está bien nublada. Aquí está. Mira nomás. 8747, no tarda. En mi opinión, la vaca ideal. Mira nomás cómo está. Femenina enfrente, delgadita. No muy ancha enfrente. Ancha donde se necesita, aquí atrás, en la cadera, en el rumen, en el vientre. Femenina. Ok, amigos. Aquí nomás quería grabar. Un ratito mostrando los minerales. Les quiero mencionar que pueden encontrar a mi amigo Alonso en Instagram, en Mivia, Minerales Mivia. Y deje ver aquí, les comparto con ustedes el contacto. Pueden encontrarlo. Mándenle un mensaje en WhatsApp a 378 116 0947. Alonso Gutiérrez con Mivia Minerales. Y él les puede hacer una fórmula sin costo adicional, ¿verdad? Él le puede dar el indicación a lo que ocupan dependiendo de la temporada, lo que requieren sus animales, si están abiertas, si están paridas, si están cargadas, ¿verdad? Y si hay, como en mi caso, unas paridas, otras abiertas, otras todavía cargadas, ayuda a tomar una decisión, un punto en medio, un punto de balance, ¿verdad? Para que las que necesitan mejorar de condición reciben eso. Y es lo que decidimos en nuestro caso, que todas mejoraran de condición. ¿Y por qué es importante? Y puede ser hasta peligroso si lo hacemos mucho, porque si todas ya estuvieran paridas, podría darles otra receta todavía para que les ayudara más. Pero el riesgo es que como hay unas, como la que me estrellé, la 8747, que ya está bien cargada y en buena condición, no es que gasto los minerales y el alimento, ¿verdad?, que le está dando en el suplemento, sino que también el becerro puede llegar a ser muy pesado, estar muy pesado. Entonces ahí el problema es que se van engordando los becerros en vientre. Mira nomás esta chulada de vaca aquí. Mira nomás, la 1697. Le enseño cómo está ahorita. Entonces ponle esta vaca, que mira, ya está obrada y todo. Pero vamos a decir, no sé cuánto tiempo le falta. Puede ser una semana, puede ser 2, 3. Pero ya es lo que está subiendo de peso el becerro en el vientre, pues ella tiene que parirlo. Y no queremos que los becerros nazcan muy, muy pesados. Primero, porque puede presentar problemas la vaca. Y número 2, también, pues la gente van a ver los registros. No, y este becerro pesó 40 kilos, ¿verdad? Nunca me ha pasado así 40 kilos, pero en esta raza 36, 38 es pesado para el Angus, especialmente las tallas que estoy manejando. Promedio de mis becerros machos 30, 32, 34. Y noto una diferencia entre los primeros naciendo pesando 26, 28 kilos y los últimos de monta natural, que sus madres comieron más verde, que sí nacen más pesaditos. Creo que el año pasado tuvimos uno pesadote.
y pues era una vaca madura, entonces ella no tuvo ningún problema. Pero si fuera vaquilla, ¿verdad? Batallan. Y luego, como ven 2 sementales, la gente va a ver el registro, cuánto pesó al nacer. No, que pesó 40 kilos. No, pues yo no lo puedo usar con mis vaquillas porque sus crías van a ser igual. No, puede ser nomás por la temporada que la vaca subió mucho de peso. ¿Cómo ven las vacas, amigos? Les animo a ajustar su suplementación y minerales conforme a lo que tienen en su potrero, lo que tienen a la disposición las vacas. Pedir ayuda. Hay buenos médicos como el amigo Alonso que me ayuda y es parte de su trabajo. O sea, él me está ofreciendo un producto, me va a ayudar a tener éxito con ese producto porque así lo sigo usando, ¿verdad? Y también pues lo sigo promoviendo, hablo con el vecino. ¿Qué minerales usas? No, pues yo estoy usando tal minerales y me está funcionando. Y pues para mí es importante. La condición de la vaca ahorita es súper importante porque quiero que se vuelvan a entrar en reproducción al mismo tiempo. Las vacas que paren año tras año, pues tenemos que hacer nuestra parte en darle lo que la tierra no le está dando. Y en este tiempo, pues sí, el fósforo, ¿verdad? Y los minerales que le estamos dando, ayudando a las vacas a tener éxito. ¿Okay? Entonces, nomás quiero cerrar este video, amigos. Dando gracias por todos ustedes que apoyan el canal. Esto afuera 2 semanas. Ahorita estoy grabando unos 2, 3 videos, pero tal vez va a haber un tiempo donde falta videos y voy a grabar a ver si puedo grabar unos videos, entrevistas por medio de Zoom para seguir creando contenido para ustedes aquí a través de YouTube. Dios me los bendiga.